Mit en Rausch sicht ma alles doppelt. E Bauer kimmt vom Wirtshaus heim. Er hat drunken hübsch viel Bier und sicht im Feld draus vor dem Haus mindestens 50 Kühe. Er kann sich's einfach nit erklären. 25 hat er und mehrer nit. Er zahlt und zahlt, es sind 50 Stück. Ja, sagt er laut, das gibt's ja nit. Für 25 Kühe hat er Stall gebaut. 50 haben gar keinen Narrenplatz. Ja, sackerdi, was tu ich jetzt? Was werscht da sagen, mei Frau der Spatz? Die steht und schaut und wart auf ihn. Sie steht unter der Tür. Die schaut ja aus, als wären des zwei. So kimmt dem Dommerl vor. Der Dommerl fangt zum Betten an. Himmel, Himmel, Vater, steh mir bei. Zwei Bäuerinnen und 50 Stück Viech. Und für 25 han ich en Stall und Heu. Und was tu ich mit der zweiten Frau? Er sieht keinen Ausweg nit. Der Stall viel zu klein, zwei Weiberleit. Im Schlaf hat er e größeres Gfritt. Wie er munter werscht dann in der Früh, da war der alt drum weg. Im Stall draus waren 25 Kühe und Gott sei Dank, ein Weiberleit liegt nur im Bett.